Anyat insangpet mo masidado, Meng. Daytoy, friskaw at tilapia. Kakamkamel kanaw. Nay, nagdadakkel mo dagita at tilapyan. Naimas nga ituno kan iprito dagita. Wala, makamukan na niya't pamayam amang ilutaw. Dua adadak kala piraso na ita. Sagay sata. Nagdakkel lang ngay, kabailan tanga-tanga ibusan. Ay, kaluban tanto, ano di ta maibaws? Ay, ipaksiw ko lang ang tidaduma, lakay. Ala, makamuka bakay. Malangarod, madamdaman ton nga ilutaw. Taag di gusakpay man tanay. Agatling, etak ka nagdaldalos ijay likod ti balay. Naimbag nga orasyo, Uncle Doming. Nay, kanyat sang-sangitam ngay may dito balay, Brenda. Uncle, umayak ang pakpakasi kada kayo. Pautangan dak ko may ti kwartayo. Tani, awan si daan mi itamalang. Ha? Nay talaang, ti pagsang-sangitam, ti kaawan ti sidaan yaw. Kasano, agwalamot nga mindagiti anak ko no awan maidasar asidaan da, Uncle. Iso pa utangan dakman. Uray limagasot, wano sa nga ribo lang no iso. Sa apay na imarket kung tayo napasadaak. Awan kwarta kaon ka anakan. Agam no kayat mau, adda tilapia di tangin sangpet kao. Ala mo, di may sabukal. Sagay sa tayaw. Uray ta dadakal. Ah, andaya, Uncle. Alaman nga rod. Agyaman ako, Nay. Nay, ayan ngayon tayo may sabukol at tilapia lakay. Intaray sa amot tipusan. Di mon sa pulen, taintad ko ka ni Brenda aka anakak. Anya? Agdigdigos ka ngamin itay, so adi mo nakita. Masyanak, tagsang-sangit ngagpakpakaasay. Umut-utang iti igatang na iti si Daenda, ngam awan kwartak. Iso nga intad ka, unjay may sa tilapia. Anya ka matun. Apay nga intab mo ngay. Imbis nga da pamigatan ta, ta ipaksiw ko kumadya maysa. Madi, tagim imot bakit. Sana nasaya at tikasta. No adda-agdawat, ikam. Ta adun to pay agrasya, ti dumtengken ka, no naparabor ka. Kanayon lakastan. Tunggal adda dumawat kan ka, iktad mo maadagosan. Agruam nagitatatao. Di da nga mi nagtrabaho, tap na maadaan da iti kwarta. Babasit nga ron, may't nagitanak na. Di ka lamaas yan. Narigat mo ti panagbiag da piman. Day ta nga rod kahit. Amo da narigat ti panagbiag ngam anak da pay lang amin nga anak. Ala, agluto kakit din. Di ka nang sumanaaw silya. Maday ti agim imaut ko nakmanay. Ita, anyat pamigatan ta nga road ka na ibusan tay may sa tilapia di rabe ay. Di ka kadi madanagan. Tanapanak nagugot itinatang di ta paraangan. Retoy, luto maun. Ugot ti kamutay. Na, apay ngay inugutam. Kapag bagbagasak dagi jay akamuti. Ay na, agbagas dan tulat da kadi. May mayat matlaang no kanayo na maugutan tapno pumuskol. Umadopay ti ugot da. Ay, naglaing kan to ngamin ngagpadawat. Agim babak nang kan sa ngamin. Ah, Ilugar mo kumama ati pa nagpadawa mo. Saan nga iti amin nagundaway ka mangtad ka. Panunutam kumama nga muna ti bagim no da si daam mo awan. ay na, mangrugi ka manin bakit? Baybayam ka di day chayod. Nagimas tupay to'y ugot ti kamuti asidaan. Ala, igisam daytan, wano ilambong mau. Ta isaw-saw tay ti bugoong nga dasili ken kamatis na. Apaw, nagimasan. Lumapasak pa, Marisilya. Nay, papanam, marinelay. Inak man nagbirok iti umay aglaba ijay balay. Tanay masadutak nga aglaba. Naglakaak nga minon amapanog. Ay siya kun amare. Ha, kabaulampay ay amaray. Kawan napigsaak pa'y mo. Sa bagay, nakutong ka nga main.
Siyak ngamin ka nalukmugak. Iso analakaak amabanog. Alaman nga rod maray tani. Naurnungan timurang mikin nila ko. Kahit umayak ka di itan. Ay katwan no awan arami maray. Ala, mangan ka iti adaw, Marisilya, tapno lumukmag ka. Ken ambok anabannog ka naglaba, iso amangan ka iti husto. Si daan ta amin day ta indasar mo, Marinelay. Wuna, di uray ibusem amin no kabailam. Ay, nagimas mo dagitan. Agduduma aputahay. Adda adobo a karne. Tinola. Bulalo kan igadaw. Ay na, day tala tiragsak min nga agasawa, Mare. Tinaimas amakmakan. Enjoyin mi ti agbyag Babaan iti panangan mi iti agkakaimas asidaan. Ay na, naimbag kayo pa'y tagkakaimas sa kanayon ti sidsidaan nyo, Mare. Kat gumatang kamot ngamin iti naimas asidaan Adamot trabaho nila kay mo. Kasano makagatang kami itinaimas sa sidaan kaawa maururnong mi. Takasano, no adda mapasadaan nila kay ipautang na no adda umutang. Wano saan ipadawat na. Ay madi no kadagituyen a panawon, narigat ti agpadpadawat ken agpapautang, tasika ti maawanan. Kitaan da kami, saan mi nga ugali ti agpadawat, ultimo agpautang, di mi kayat nga agasawa. Takaadwan na ti saan nga agbayad. Pagrigregatan tayo mo't ti kwarta. Saan tayo mo't apidpidutan? Ay, wen nga rod Kasta ti kanayon nga ibagak kan nila kay ko nga awam mo latat dengdenggen na. Agi padawa latanukwa. Naimbag pa'y ka da Marinele kan nila kay natanagimas si sidsidaan da. Ngam da tao, puro root. Anyaman ti pagmurmuryo tamon aya bakit? Nakita nga rod ti karga di rep da Marinele. Napunoy ti karne, kan agduduma taraon. Adda salad, spaghetti, adda pa'y soup drink. Saan da ngamin nga agraraman? Agraraman manen nga. Saan da nga agraraman na kundi padawat iti pada da tao Imbis nga ipadawat da, idulin da. Tapno da igatang da itinaima sa kananda. Mala, di ka nagmuryot bakit? Adda sangpet ko alitson manok. Agsidatamot iti karni na amaw umakan iti natang. Ay, kasta ko maamin alam. Madimot lang, ti kanayo na karni amasid sida. Ala, inkaagaon tamang malimtan bakit? Naggatangam dito nga Naimas ba na ito alitson? Ginatang ko ije ilay. Anda barbarong aglaklako iti litson ijay. Nay, kada tao. Ala, ituloy mo ti mangan tay naklukatan ti ridaw, bakit? Nay, anya tala ka Robert, chinilas kan medyas tataduming. Gumatang kayon. Sa payado paylat medyas kan chinilas bay. Alan tata, oray dwala medyas kan dua chinilas. Sagay sa kayo kan inana silya. Tapno aday gatang ko iti kanan mi kadagiti anak ko. Di kam ngamin nakalaklakaw. May sa tinaglakawan may. Di kampay ngamin nangal daw, tata. Anya, maluman, di kay pay nangal daw. Katne, pang maluman. Saan pay nga ro, tata? Kitaan nyo mato'y kadwak ng anak ko, anay. Imun unag dagita matmatadan, ta mabisbisin da. Apay jay inadangay. Apay adi na bantayan dagita anak siyaw. Ay na, ita kami lang makaraman iti kastoy, tata. Nala, ikami ti sidaan, dagita anak mao, tunay. Madlawa na bisinan na iti kastaunay. Ano pa, iti inapoy ditaw. Muon, tata. Agyaman kami. Nay, timagder kayo mo na. Nalpas kayo na nangan. Nabsuga kaon. Nakamisot samot ni Nana Silya, tata. Ay, gagangay na. Kasjay na talaga. No nabsugain,
Nakamisuotain. Ha? Aya? Jak pala na gud watinangan ngam awanan ti masida. Impaibus mo. Kunak man no ko naman absog ka. Ha? Kung kunaklaang mata, tamasurunak. Imbes nga enjoyan ta kumamatag siday tinaimas. Saan? Nagayab ka mamutin iti kay nagaw. Kasi na nga ron, mate. Amok ti sitwasyon ti panagbiag dagi ja pamilya. Masakay dagi ti dadakkel da. Kat iso ti may sa paggasgastusan da. Jak amokang ka. Basta masurunak. Kasuron ko tar aramidem. Saan ka matabak nang? Ngam ape akong ditulong kaya. Dinto pa'y tumulong dagiti babak nang akalugaran ta. Si kantulaki din na marigrega laang. Apay, masapol abak nang kaya sa katumulong. No adalakit may tulong mo, alay tumulong ka. Balinsuwag ti pa nagpampanuno mo malalakayan. Agpasikat ka launay ngamen. Ni, Auntie Celia, anya dagita imulmulay oh. Natangman, tanay. No jak agmula, awan si daan min nga gasawa. Tadi ka ngamin makagatangan iti naima sa si daan min. Nasaya at man ta mapanunot yu ti agmula iti nateng auntie. Una, tanay baglang nga da maigisama sida. Takasanaw, utangan yung ngamin ng kalyaw ka mo yung maasan kami abak nang. Ha? No jak agmula, awanan. Agdildil kami idasin. Nak-nak! Nak-nak! Gumatangak man! Anya day jay nana Nelly? Soft drinks man, tay dakkel, dua tiga tange. Ni, andan sa bisita yung anana. Awan, ngam na ibusin ti abas tumi ijay ref me. Ala, di kay sa magdandanuman. Pan nakadanom yun samot ng ti soft drinks. Ay nairwam kami. Agkakapsot kami no awan kasta nga inumun me. Naruwam ti bagimin. May maya mula no agdanom kayo nana. Wen, umin-inom kami maalat ta iti danom. Saan amaawan dayta? Ngemas at ado ti kasta nga ipapaunag me. Tadi ka makapanganan no awan kasta. Anya? Inak man gumatang iti karnit baka. Kapag sidag man ni bakit iti bulalaw. Tapno saan nga murmuryaw. Ay, dumay! Kaanakan! Ah. Ay, nagpalengke ka magayam! Ray, anti salayng. Na kayong matgayam. Apay nagapuan yaw. Ay, napanak iti balay dagarda kasinsem mo. Tinak ko madumawat iti kwarta na paggatang ko iti agas ko nga mawa mamaitad na. Inggatang na kanon iti agas dang agasawa tagsakida. Ha? Anya? Akit, agawit kayaw. Wala na, tawan mo paggatang ko iti agasan. Sa payawan tumarakin ton rabe. Ado nga minta gagasakat. Ni malainsan mo agar dati mabalin ko nga sitkan nga may naawam magayam kwarta na. Anya nga agas ti gatangan nyo ay antay. Dahito man na dahito ti resita ti agas ko, kita mo na. Ala, umay kayo nga rod tayong gatangan ti agas yaw. Siyak ti mang bayan. Ha! Agpaisaw, dumang! Ay na! Agyaman na nga ron no kasta. Nagsingpat ka talaga, kanakan. Nala, umay kayo nantay. Tapno awanan ti pagproblimaan yaw. Anyatin sangpat mama si Dadumeng. Basit adilata ti sardinas. Sagpawan tan iti parya. Oreta adumot ti mulam a parya di talikod ti balay. Anya? Apay, tay napasadaam ngay. Di mo ko nangawan pasaheros itakaado ti tao itangal daw. Kwa, nasyanak ni ikit ko asaling. Tawan paggatang na iti agas na. Isunging gatang akit agas na. Ay, day taman ti kunkunakon kay. Ha? Nagpakalaing ka man akong ditulong iji ikit maun. Bakit? Awan sa bali amang tulong kanyan ti saling. No saan asyak akaanakan na.
Ta masakit ket nga raw jay anak na akasinsin ka. Kan inggatanga kiti may sa piraso abang aus asidaan na ta kaasimart. Inggatangam ti sabalay ngam data awan ginatang mo. Kat day taman day sardinas. Masidamot day ta. Jak amukang ka. Talaga kay di kag pampanunot. Di mo panunutan ti bagim. Siguro adon ti urnong yun niya Marinela. Saan pa nagpalastog, Maray? Ngamun. Saan kami ngamin ama nagpautang? Imbes nga ipautang may, igatang milangan itinaimas asidaan may. Kanidulin may iti bangko. Imbag kayo, pay. Kun naghagat ngamin nila kay Mau. Adaw ti pagsapulan na diskarte nga asawa. Aywan daytang arod tinangayatakkan ko Maray. Nadiskarte talaga. Iso anak urnong kami. Kan tila paggasgastusan mi ita, kat dagiti agkakaimas akan kanon may. Wang nga raod. Puro litson ti sidsidaan ngaw. Saan la alitsyon Bulalo, adobo, tinuno, sisig, ganda dumapay. Ay, naimbag kayo, pay. Kanayon amalanitan ti bito kayaw. Angamda kami nga ha? Pasig aro o ti kargat may, makauma. Ay, no da kami, agguruod ti tiyan may no natang ti sidaan may Maray. Agsakit, karne laeng ti kayat ti tiyan may. Nay, masino nga tatin taray di ambulansya iti ospital? Di asawa ka no ni Nana Nelly, Robert. Ha? Apay ka naw? Naan ano? Naatake ka numan. Anya? Ay saus. Naglukmagmat ngamin unay di asawa na. Huwag nga rod Kasano ka pasig at taba ti sidsidaan da. Sada pa'y lagid danan iti soft drinks. Papanan na ngay no di dag high blood. Tagapwam. Itay pala nga urayan ka. Mangantan, nakatuno ako niti tarong ken parya asidaan ta. Ala, di ba na ospital ni Pare Carpio ang asawa ni Marinilay? Ita, si Maruno ni Marinilay. Intaray damutin ni ospital. Naghatakin sa kanumo laeng. Anya, naiapayan ngay. Nagsaruno damutin ang na ospital. Ay, kaasi damot Kumusta kan, Marinelay? Kastoy agkakapsot latta Maray. Apay anyat na pasamakan ka. Nag-atake ngam saan ka no agrabe. Iso na laeng taado tinaduktalan da sakit ko, Maray. Anya? Nilakay ko ti grabe ti pan nakatake na. Tabedriden saanen ang makabangon. Kenkas kanyak, adumot la ti timpuar asakit na. Anya? Ala, apayang ngay. Ay, nagiddan kayo mo na nagsakit. Wan nga rod, Maray. Ay, nagrigat gayam ti agsakit. Nangruna kat awan anak may amang tulong kada kami. Hinabuso mi ti bagimi. Tadi mi inan-an na daan dagiti taraon nga impapaunag mi. Saan gayam anasaya at tikas jay nga inararamid mi. Ti amo mi, agin enjoy kami iti panagbiag mi. Ngam abuswon mi mat gayam ti bagbaki mi. Taawan sustansya dagiti ipapaunag mi. Puno nga adot kwarta mi. Ngam usaron mi mo't para iti agas mi. Nay, agmulmula kamat manan bakit? Nagadula nga rod timulam anatengain. Nayunak pa'y dagito'y lakay. Tadagito'y anatengken prutas timang papapigsa kadata. Ha? May maya malaeng no nateng tisidaan ta. Nang runa ka lakay ken baketan. Jak kaya tagsakit.
Uwan uray awan makukwarta ta, basta ada natin nga ipaunag ta, kung saan tang agsasakay mayata. Wen nga rod lakay. Agkat pasensya kan no kanayon ka nga apaan ide. No awan maisangpet mo a karne. Ay, hehehe, nasayaat man ta nakapanunot kan bakay. Ay, awan tanay. Kita amda kumari ta anili Agsakit dan nga agasawa. May ibus ka nun ti urnong da para iti agas da. Oray gayam awan makukwartata. Basta saan ta nga agsaksakitan niya. Katuan may de ore kwartam amin na kwarta, no adu mo ti sakit mo, awan serbina. Naragragsak ti agbyag, no awan na sakit arikrik na amiti bagay, mbakay. Wen lakay, husto ka. Iso nga ita, maawatan kan. Kan di ka madanagan. Saan kan alapdan at tumulong iti padam a tao. Nga oray awan maisangpet mo amasida. Oray tadama dagiti mulak anateng asidaan ta. Uwan kas makita may napigsatalat ta nga oray kastuyan ti tawon ta. Kun saan ta nga agim imawt. Ta naragragsak mo't lang ti agbiag no makatulong kay ti padam aparswa. Tay ko na nga rudain. The more you gave, the more you receive. No saan man na pinansyal ti maawat ta sukat ti may tulong ta, ti kinasalun at ta. Dakkelin day ta apagyamanan ta iti Diyos anamarswa, bakay. Nay, papanammasong. Kat kasi ti sigod, inakagaram nanang. Nay, duamot asabong day ta nakaparabaw di talamisaan. Isagot mo day ta dua asabong iti ararmam. Saan? Dua babalasang ti pangtudak ka dagito asabong nanang. Anya? Dua ti armam? Ay nagloko kan. May salaang ti armam Ada ka kastan. Adda nanang, siyak day ta. May mayat no dua ti armoin. Tano bastidon nak ti maysa. Adda pa'y tay maysa. Kumporme no asino kadakwada ti mangayat kanyak. Ibatik pa'y tamay sa asabong. Numalpasa kay banger, subyag tunay ta. Tasarong karakmat tay maysa, nanang. Agar aramid ka. May salaang ti armam Di mo paggigidanan. Una umpay ti maysa. Tano di nakakayat, isublat mo mo di maysa. Saan Didak ka di isuro. Taamok tar aramidag nanang. Awan ti rumswa aparikot. Namnamaan nyo day ta. Sabong parakin ka, Aysa. Agyaman nak, masong. Sumrak ka. Ay, agyaman ak, Aysa. Nagpintas mat da ito asabongan. Ngam inton maminsan, di kan aggastos para iti sabong laeng. May mayat pa'y siguro no prutas, wano nateng ti pangigatangam, tapakairanudan pa'y. Da ito'y sabong kat malaylay laeng. Sayang. Ha? Sige, bayam, taintun maminsan. Dakkel to asan dya ti gatangag. Ay, wen, kasanungay. Adda ka di mo't lanam-namak. Aklunan nak ka din. Ay, narigat kag dardara sudos masong. Nang runakit ado ti makitkitak ajak magustuhan. Ha? Makitkitam nga? Ti panagbisbisyom Kanayon kamot amapan makiininom kan makisugan. Pasaray lumabas ka dito'y balay anak kaigpil iti manok apagpalot. Ha? Apay? Di mo kayo tikas tangar aramidag, Aysa? Manjak Uray asino mat siguro a babae. Talaga ama upay no kasta ti makitkita na iti lalaki nga agar-aram kan kuana. Ngam no ikatagdag ita abisok. Kaya tanak. Wen dakkel tinamnamam kanyak. No, agbalbaliw kan. Idyam amin abisyom. Makitkitak pa iti panagsunsunal mo iti istorno ko. Uray la iparwar mo pa iti agong mo ti asok ti sunal mo no ko. Diyak namin kaya't ti makaasawa iti agatrungrung masong. Isa ang maawatan na kuma.
No talaga ngay ayatan na. Ikatum dagita abisyong. Tadyak kayat. Kwa, eh, O anya. Maikarim ang maikat mo dagita abisyong, masong? ala ikarigatak ay sa paraken ka. San abiglaan Anya, inutag Wan, tinapatag, maikat mo. Ni Aisa, wano to'y arak. Arak? Wano ni Aisa? Ay, Nay, masaong. Anyat kukuam. Buti mo ti arak kan akin ladawan day tada di talamisaan. Nay, ladawan mo ni Aisa day tangararmam. pagpilpilyak nga rod to'y bagay, no anyat pilyon na kadagita nanang. No kabailak nga tanga iwaksi ti arak. Anya? Ti kayat ngamin ni Aisa, kat ikatag dagiti bisyok nanang. Kat padpadasak to'y bagay. Kurang mo day tayong parabaw mo di talamisaan a pagpilpilyam. Kurang mo't iti manok kapag palot. Madi ano paggigiddanak nanang? Ininot mo't Sagay sapay laang, nanang. Naimbag nga oras mo, Lerma. Sabong para kang ka. Pasensyakan, ta medyo nalaylay basit. Tawan kamot ngamin idikalman. Adda ka nun na panam. Imay ka kanungarod idikalman masong. Ngam nairanama ngamin nga da na panak. Ala, sumra ka. Agyamanak, Lerma. Ala, yeg mo dagita sabong te parabaw ko pala di talamisaan. Makanla ko mga minti ginatang maun, ta meriendaan ta. Uno saan karne talutwa kapag sangwan ta. Ha? Ala, intun maminsan, Lerma. I love you talaga, Lerma. Kaano nga aklunan nak? Adamag na damag ko. Dua kami kanu mangararmam. Pudno aya. Ha? Uy, aklunan. Ngam saan mo siguro ng loko ti kasta, Lerma? Ngamin, awan pa'y matnubyak kada kayo. Tawan pa'y nangaklon kanyak. Kan may sa, agal-alanganan akin ni Aisa. Taadumot ti kondisyon na. Anya? Agasem ta pa ikat na amin na bisyok ngay. Kasla nagdakkel ti maksay kanyak no kasta ti aramidag. Naimbagken ka, tawan kondisyon mo, Lerma. Ay, wen No kaya mo, suportaran ka kay di pa'y kadagiti bisyom. Ha? No kaya mo, regalwan ka pa iti pang palot a manok. Anya? Agpaisaw? Wan, apay di mo nakita dagiti tarakan ko di talikod ti balay. Pasig apang palo dagi jay. Tarakan ko dagi jay. Ilaklakok ngam no si kay regalok. Ay na, ay kat, aklunan lak nga rodan, Lerma. No aklunan ka, di mo nga tarmunan ni Aisa. Saan na? Adda ka nga rodan. Sikan at asawaag no aklunan nak. Idi pa'y lako mga aklunan ka ngam. Kasta mga mintindanon da kanyak. Asan la ka no asyak tararmam. No aklunan nak, sarda nga ako na isa. Sikan, ti pamaysak. Sige nga ron, aklunan kan. Ta saan ka mo't anarigat nga ayatan ta, gwapo ka. Kandi ka madanagan. Sana kakas ka ni ay sa alapdan na ka nga agbisyo. Sa baliak, suportaran ka kay Dipay. Ano kaya mo? Ay na, nagmayatan. Sige nga rog, datan, Lerma. Ayos, nanang. Nay, abay, anyat pa karagsaka, masong. Abdan lang aklon kanyak, nanang, ni Lerma. Lerma nga, jetong itira. Ninanang mo, di yung ka di sasawon di kasta. Tung itira nga ibagbagayo mo. Kawamag, nabisyo mo't at talaga day jay ababay. Sana bahalin Tinapatag, suportado kanyak, nanang. Sana kas kini Aisa, nga ipasardeng na amin na bisyok. Oho, nagrigat tigas jay. Naimbag ni Lerma Tanakunana pa'y asuportaran nak. Ada pa'y nga rin intod na manok ko. Day man nay.
Impagod ko ya po unti arimando na lang. Ah, ha? Suportado kan ka at apadam anabisyaw. Oran niya ditan. Basta kinawatan kami. Mayat. No siyak. Mas kay kayat ko ni Aisa ngam dayja alerma. No da kayo Ngamsyak. Nilerma ti kayat ko. Ta saan apakipot? Saan akas kinaaysa apakipot? Nagado a kondisyon na. Nakamakamo ka. Basta siyak, mas kay kayat kukuman ni Aisa nga agbalin a manugang ta na umba ang babae. Nasingpait. Nilerma tagbalin ang manugang yun, anang. Lipatan yun day nga Aisa. Nung kasta, sinardingamon nga ramon ni Aisa, insan masaong. Huwan insan, tapakipot mo. Imununan nilerma ng aklon kanyak. Isuan nilerma tinagasat. Kat mabalin nga rod nga aramunan ani Aisa, tas sinardang ang matang. Ha? Katwara, saan mo ta problema dahi takit, insan? Da kayo tagbagay, tagpada kayo nga awan bisyo na, insan. Siguro, no armum na Aisa, aklunin na kadagos, tawan bisyom. Kasta nga minti sapsapulan na itimay sa alalaki, gayt. Kaya't nakngata, kat sa alak mo't agwapo kasing ka, insan. Kat padasam lata, insan. Awan mo't pakibiyanga kiti dayja babain. Tanilerma itan ti ayan ti atensyon ko. Diskarte mo't daydan insan. At dabisitam, ay sa anak ko. Sarungkaran na kakano ni Edmond, akasinsen ni Masong. Yapay, di mo ko na ay napampanunutong pala dayja ang Masong. Kaya adan nubya na. Naku na ngamin, anak kasagana ng agbalbaliw para kanya. Ngumad namot sa balinan. Di na siguro kabailan nga ramidin ti kondisyon mo kinkwana. Iso ajay pada na anabisyo, ti inarim na. Baybay amon da siya tao, tasan kayo nga agbagay? Kaya't kukuman ni Masong nagbalbaliw tatang. Ngumad damot gayam sa balinan. Lipate mo, need mo latan ti entertainer. Naimbag pa na takasinsin na tanagagat ka na singpag. Awan biso na. Tatang. Ala, rumor kan dito silad mo. Takababain no pagurayam iti mabayag. Inkasangwan ni Edmond. Anya, ikasar mon tinubyam. Kawam mo urnong mon sa Masong. Ada urnong nilerma nanang. Anya, jay nubyam ti paggastusam ay di ka lagbain. Iso matinagdisno daw. Imbagak ngamin nga awang kwartak. Anya, Agsaga na kayo. Tadumanon tayo iti kabiitan a panaway nanang. ay nadali jay kwarta pagkasarta ko Mamasong. Anya? Apay lerma? Nadisgrasya, naabak. Naabak iti? Naabak iti pusta Na- Iso di ta pala makapagkasara. Ang magdun natalatan no kaya mo. Kat, no kaya mo, dituyan balay ti pagnadanta, tawang magkadwak ditoy. Sige nga rod lerma. Sikati makam mo. Aywan, at dalakad ko ita. In kami ko mamakipalot. Ilaban ko man di inregalom amanok kanyak. May kawan sayang. Noawan ko malakad ko, sumurutak kumangam. Naira na mga min nga dalabam mimot. Ha? Laban nyo iti? Iti palot mo lang Oh. Dumayo kami iti sa bali a lugar. Idayo mi dagiti manok ko. Aya. Sapay ko mga rod ta mga bakta. Wen at iti kwarta pagpustam Ay, na. Das data? Ha? Ay, maaduday to yun, lerma. Ay na, agyaman na ka. Sa anak nga agbabawi, anang aram ken ka. Basta lalaingam, tapno mga habak ka. Wala lerma, ag-triple na ito akwarta no sumangpeta. Nana, da kayo kumati may isang sponsor nga alaan mi inton agkasar kami kini Edmond. Ay, no kasta. Inaklon mo ni Edmond balasang ko. Wen nana, tanapas nakmet nga agaram kanya. Ay, wan. Awan makunak iti dayja ka anakak. Nagagat ka na singpert. Awan pa'y bisyo na. Day ta tinangayatakan ko na, nana. Ay, kamayat nga rod ano kasta.
Talagang agbagay kayaw. O sige, kaya't ko tagbalin ani inang yaw. Agyamanak nana. Kat, kumusta matan ni Masong? Aday je balay tinubyan na ijay dangag na ed. Di man nagaw awid dito yan. Bisin sa ngamin unay nana. Ay, wen Bising agbisbisyaw. No kasta, nagtultuloy ti pa nagbisbisyo na. Wen isulat ta aramid na. Takasanaw, agpadadamot iti asawa na. Agpadadaan na bisyaw. Anya? Dayta ti pagsapulan da, ti panagsugsugal da. Numangabak da ada kwartada. Ngam numaabak da ay kaawang kwartada. Ngam kanayon sama ngamin ti panangabak da. Wen kano nga rod. Angam oray pay. Diyak kanunungan ti kasjay ngar aramiden da. Kunak no agbalbali wan dya anak ko. Ngamay na, kimaro mo taramid na. Kumusta nga, insan? Kastoy, naragsak insan. Sigay, kumusta ti dandanin mga asawa? Naragsak mo tayo, insan. Da kayo ay. Apay, di kayo pelagkasal. Saan mi na masango day busy kami niti pagkwartaan mi. Matumad ka nun titarakan mo amanaw. Wala. Kat no napalaulawan iti manok di balay mi. Mahilig mo ngamin di asawa kiti manok. Iso nagpadaan min Sa anak nga agbabawi anang harang kinkwana insan. Ngamin, agkaalaan kami. Kat no manipod nagdinna kami, kat di kang pulos nagapapa. Aya, kat talaga nga rod, ada kayo tinaikaray para iti tunggal may sa insan. Wan siguro insan. Da kami siguro ti makuna a perfect couple insan. Lakay, umayda ka no gatangan ng dagiti tarakan ta ababoy inton bigat. Kasta yan, nasayaan nga raw. Tapno madispos tamot amin ang kat gumatang tamanan iti at ado atarakanin ta. Wen lakay, naku na ti bayer ano maminsan. Nainayunan ta kano ti taraknan ta. Takurang tilakot ta. Sige, awan problema iti dayta. O reg tarakan ta iti manaw, basta gatangan ta. Wen, regular a customer ta dagi jayan lakay. Iso asigurado daytan. Akin lugan iti nakaparada di tasango ti balayaw kaka. Ay, lugan dahil sa kin Edmond kaka. Ay, imbag man. Nakagatang dan iti lugan da. Wada, taday, kasapulan da ba iti lugan ay tapagbunag da iti lako da atarakan da. Aya, ay nanaimbag da pay. May mayat madlat biyag di anak mo ta nakaasawa iti baklang. Anya abak nang. Awanan atay lugan da. Nailako dan. Kita ron sapay madagitay lako da aman manok apang palaut. Awanan. Nailako da aminan. Kanya, apay ngay? Kano agkaraabak dametan iti sugal. Nagpadaan da sugador. Iso nga awan maururnong da. Kanya? Iso napimpintas nga amang tibiyag da ay sa ken Edmond. Tawan Apolos, bisyo da. Ada problema bakit? Anya day tamasong. Nakautangak. Kat problema no anya't pagbayad ko. Anya, api ngamin ngay mutang kan o nam na mapagbayad mo. Among mangawan makukwarta kon. Takanayon mo tipan nakaabak kon. Oras siyak nga rod. Apay ngay. Agpadata mo tinakanayon amaabak. Problemam day tan amasong. Mind your own problem itan. Naglukon. Nagbaliw talagang day ta alerma. Manipod awan makukwartamin. Simmabali mo't ugalinan. Awan mo't pakibyangan na kanyakon. Sana mabalin. Masapul ang makapanuno takiti pamuspusan. Tapno makabayad takiti utang ko. Mangkita kiti mabalin ko nga ilako dito'y balay. Nagkuna nga ilakom dagiti appliances diti balay. Apay, si katigim matang kadagijay. Sorry, Lerma.
Day talat na panunot ko na pamuspusan. Di nakmad ngamin tulungan nga agi remedyo iti kwarta. Kat, ayan tinaglakwam. Imbayad ko na iti utang ko. Anya? Nagawan maababain mon? Aglako ka iti saan makukwa? Kukwata mo dagijayan at agasawa tagat nga rod. Wan, ngam saan ta pa nagkasar? Isong awan pakibiyangam ka dagiti kagawaak diti balay, nawatam! Iso ni Masong, titaglo. Pudno gayam anataer. Ne, at damot kadwa masimang petlerma. Wan, ingkagdigos, kalpasan nagpalis ka Masong. Ha? Apay? At dapapanan nyo kan ni titaglo. Ala, darasam. Kuyugam, tadyak masangot imang kuyog kan kwa na. Ing kayo ag-shopping. I-shoppingan na kay di gamit mo, apay di mo kayat. Anya? Mabit man lang, nana. Apay asimrek tayo dito hotel. Anyat kuwan tayo dito, Idagasta dagiti gamit ko. Rumwartan to no madamdama. Ala, sumrakan. Tagi na natabit. Sa tarumwar no madamdama. Mabit lang. Urayan ka ni Jerwar. Umay kakit din. Apay, saan ngayon baga ni Lerma ti may papan iti utang na? At da utang na kanya. Katsika ti bayad na kanya. Anya? Dinakan! Nagloko po na dyan, Lerman. Tilar aramidan na. Subli ka dito, oy! Karting aktirumar dito. Masapul ama itarayak day taabakay. Tilar aramidan, Lerma. Apay ngay apagbayad na kiti utang mo. Kinlakom tu pa dagiti kagawa ka di mo yung pakpakada kanyak. Iso ngay naramid kumatikas jay Ganapay ngay tarayam, kasanon ngay jay utang ko. Alayo kung dagiti kawis ko, tagawid akon. Pumanaw akon dito'y balay mo. Siyak mo't ipagbaybayan mo. Makamu ka Awan na sakit bakrang ko. Total na umaak malakang kan. Anya? Ngamne, di ka kundi impake Di kagbalin nga graraman, Masong. Tay di imay ka nagnagditi balay, awan na pulos awit mabadom. Ginatang ko amin na badom, laglagi pam dayta. Simangpet ka dito nga ima-ima. Isa pumanaw ka nga rod nga ima-ima matlaang. Anya? Kat pangusaram matlaang ngay karagiti badaw. Kat panglalaki mat dagijay. Baybayam laang. Tanoadan tumanan boyfriend ko, ipausar kunto kang kwana. Anya? Kat, nagsina kayo nga rodan. Una lang. Saan kami anaragsak awan makukwartamin? Ay, anya nga ron ngay. No saan kayon anaragsak iti tunggal maysa. Awan mabalain. Nagdarasudusak nanang. Kamali, ti pinili ka babae. Di pada ka na biso ti pinili. Ay, wag nga roda No inaramid mo kumati kondisyon ni ay saken ka, nga agbalbaliw kan. Naragsak ka kumaitan. Nagbalbaliw ka kuman. Wan nga ron, nanang. Awan gayang tinasayaat nga itden ti bisyo. Ay, wan pudno dayta. Angam saan pa'y anala daw ti amin, anak ko. At dapay gundaway mo ngagbalbaliw.